Ja, mi ponovadi, kada poberemo vaskota doma, je tako, da svoja mama da lih ured vodu za pašto, mu reče, daj, se poješ, samo še nekaj preko hramo. Vaš prvi fan letom? Na to? Ja. Laha, mu damo to. Ja, zmera. Prav vidim, ta je bil rokezo, kaj mu reče. Gospod, vam damo nekaj. Ma ja moramo jesti, ja vam moram. Between your legs is hot and wet, I must be stupid to go away. ¿Dónde estás, hombre? Ramoche do hombreta. Ajde, živ. Veš, kaj ti prav potečete dole? Kaj prav čutiš? Pa mislim, Znaš, kaj si mislila do Vitka, daj. Gdje smo plakače? Daj. Razumete, kaj govorim? Razumem. Kaj si mislite o sliki? Realno, ni realno. Mislim, da je realno. Je realno? Hola! To je prepovedano. Se vam zdi normalno to? Da je prepovedano? Ja. Mislim, da ne. Hola! To, zakon, hvala za sodelovanje. Dobar dan. V glavnem, mi imamo eno vprašanje za vas, če... Mislim, kje si mislite od tega? Od Vitka? Je drap, da bo hladu Vitek. Kje se ti zdi? Ne se smejati komona, kje si misliš? Jaz mislim, da te so malo čudni dva. Ne, to je 0-0, mona, ne pijemo. Ne pijemo alkohola. Amo, hoč. Veš, zašla ta počela. Ura je 10 do 5. Po 5 in pol imamo mi koncert. Samo v bistvu 5 in pol bomo imeli za Vilsev, ti ceste dol, po mojem. Pepe. Ne, realsko, kako nam tako... Malizia profumo di merda. Vibriranja še. Če ne je perfektno.
care about us. They say We're from dusk to dusk. They really don't care about us. they say We're from dusk to dusk. Velenje! Bomo zmogli! Hvala vsem, mi smo JZA Pigs Parlament. Zberemo za... Me spominja na to protivanje, prav. I'm a product of my environment. Don't blame me, I just want you and I wanna fuck you. 'Well, fuck you.
Хосбля, я знаю. Хосбля, смотри, хлеб несна. Хосбля, что такая shit. Быть очень нехлеб. Сильно. Хлеб несна.